Hérna, hvenær fluttirðu til Íslands? Það svona fyrsta spurningin. Já, ég flutti til Íslands 2003. Í október, 30. október. Varstu fljótan á íslensku? Ég veit ekki, nei, ég held nú ekki. Svona spjalla og vera með og einhvernig er svona, veist, gaman að kunna tungumál. Það eru öðruvísi að þegar maður sitjast við svona jólaborð það hjá, þú veist. Og allir eru að tala svona íslensku, jújú, og tala líka ensku, en samt, þú veist, maður bara glíma stundum og þá langaði bara að kunna það. Já, þetta bara koma einhvern veginn bara sjálf, sko, sem byrja maður að kenna söng og piano og... Ísland? Já, stóra spurningu. Já, stóra spurningu. Ég myndi aldrei bara að hugsa að ég sé að enda á Íslandi. Nei. Nei. Ég kom í óperuhúsi í Kiev þegar ég var í ég fór til Spáni með eins og túlkun sem sagt fyrir svona 100 manna hóp af krökkum sem eru svolítið veikir, það eru svona búanar Tjernobyl. Ég og aðeins fyrir svolítið þetta þýða og það var mjög skemmtileg sko líka, svona öðruvísir hans við. Af því sem ég er líka með B.A. gráðu í spænsku og ensku og bókmyndu. Ég sá það. Já, fóndri mínu vildi að ég væri með myndun svona annað en líka, þú veist, aukalega. En já, en svo kynnist ég manninu mínu. Á Spáni? Já, glindi ég á Íslandi. Já. Og er ánægt með það. Já, og býrðu á Hofsósi. Já. Ég er á Hofsósi. Hefur alltaf búið á Hofsósi? Og er, hvað er að búin að vera lengi á Hofsósi? Nei, ég kom. Sár. Já. Þetta er sjö ár. Já, sjö ár. Já. Já. Góðu tíma. Já, svona, já. Búin að ég kom í nám, listaháskólans. Já. Ertu í fjarnámi þá? Nei, ég er sem sagt hérna er svona, já, þetta er starfnám, sko. Þetta heitir Master of Fields. Já. Og það er rosalega mikla menntun. Fóreldrarnir hafa sagt að þú yrðir ekki að þetta. Já, já. Þetta var svolítið svona hörku disiplín, sko. Já, trú þig. Eru þau líka menntun? Já, já, mamma er prófessor, sko. Hún er aðstoða rektor í háskólanum. Já. Og pappa mín er lögfræðingur. Þú hefur þennan bakgrunn, það lág kannski bara beint við að fara í nám sjálf. Já, já, jú, þú veist hvað, já. En það er eitt sem ég langar að spyrja um sem tengist tónlistin ekki neitt, það er bara að þú nefndir Tjernobyl. Já. Þarna, já. Það var 86. Mm-hmm. Og þú ert tveimur árum eldri en ég, sem þess mér, þannig að þú ert fætt 79 7 ára. Já. Manstu eftir þessu? Nei. Ekki neitt? Það er alltaf þegar bara, þú veist, þú var kynnt og svoleiðis, en það sést að það sé að ansi margir sem eru veikir og þú veist, þá svona krabbamenn og okkur sem maður kannast ekki. Það stóð sko að þetta væri ferðamannastaður sem aukin ábúð væri fyrir. Fólk, það þyrfti að vera svona sérstaklega búningur og svona. Já, sko, jú. Ég held þú getur sko farið þar í svona skoðunarferð, en mér finnst það er, ég aldrei fór þangað sko. Þú er aldrei komið á? Nei, okay. Ég veit ekki, einhverjum aðeins bara hrættur sko, þetta er ótrúlega sko sem, ég veit ekki, ég svolítið, langar ekki sjá þetta, ég veit að maður búin að sjá, þú veist, sýningar og svona myndband og þetta. En ég sá, ég sá að þú ert mikið náttúru bak, við höfum ekki rétt. Jú, já. Tengistu íslensku náttúrunni stöld? Já, ég held það. Þess það er æðislegt náttúr. Og ég er rosa mikið að líka fyrir sjó. Mér fyrir sjóurinn er einhvern veginn rosalega áhrif. Sem útlendingur, þú ert náttúrulega íslendingur núna. Já. En að koma hingað og aðlagast og svona, hvernig hefurðu fundið fyrir einhverjum fordómum eða eitthvað svoleiðis? Já, þetta er svona eins og í öðrum löndum, þú veist, því að fólk er alltaf eins og til dæmis þegar koma útlendingar til Úkraínu þá líka úkraínsk fólk hefur nokkra fordóma og svoleiðis, en þeir eru koma eins og gott og þá maður svona
meira opið og, og ég man sko eitt umræðu þegar mínir vinir voru að tala eitthvað útlingar gerðu eitthvað svona. Og samtíðar sem býttu ég útlingar líka svo nei jú, jú en það svona sem maður já, þetta svona kannski bara partur og bara lífinu en líka hvernig maður tekur það sko það alltaf góða hluti og vonda hluti, þú veist og bara hvernig sjávörð þú ert sko Já, það kannski bara stoppuðu með kannski bara hérna ruglast ég hérna á flettingunni og fyrir allt í steik